Skigiparang noktangtangona re·ange suk ong·e tubo inenba tin·song·a gnang aro skigiparangko agenda-ko parakgija dabienga inenba matnata. Sakbonga manderang Nagaland a·doko gari a·sel ong·anio sina gita nangaha aro sakgittam manderang saknae dongtokenga. Sakgni manderangko uamangni niamgrikenba drugs ba dingani gimin rim·aha. All India Trinamool Congress 2023 bilsio chu·sokgipa ong·na gita man·jawa inenba Congress-ni dilgipa Pal-a aganenga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koboroniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knasokna. Nagaland a·dokni Kuki dollang Samba sepango donggipa Jarapani biapo gari a·sel ong·anio sakbonga manderang a·sel ong·chakgipa biapon sina gita nangjok inenba kobor u·iatanirangko man·soaha. Iano gari truck bolsa jean local taxi gariko salpree kataha aro ja·mano ia dos dakgipa manderangko rim·na gita sandichimniba uamangko man·pilkuja inenba u·iatanirangko man·soaha. Ia obostaan July-ni 2 tariko ong·a inenba u·iatanirangko man·soenga. Ia obostao sakgittam manderangba namen saknaanirangko man·aha, uamangko sanchakram biapona sana bananirangko on·angna rimangjok inenba police officer-rang aganangaha. Mijal pringni 10 bajimani gisepo gari truck bolsa MN 01 AA 0272-ko salgipa mikkang chake re·baenggipa gari bolsa jean Kohima chipakni local taxi gari re·baengachim, iano gadogipa manderangko salpake siataha. Garini obosta namen namsrangjaha aro bine gatako man·aha. Jeon iano a·sel ong·chakgipa biapo sakgittam manderang sia inenba bang·gija somoini ja·man ambulance-o gate sakgni manderangko ra·angani somoio rama tongsaon sakgni manderangba sijok inenba aganangaha. Sakgittam manderangko da·o dipet sana bananirangko on·angna gita rimangaha. Ianigipa obostarangoni kate chakna jotton ka·enggipa gari truck-ko rim·na gita jotton ka·aha, inenba uamangko man·pilkuja inenba aganangaha. Dos dakgipa manderang ia obostao nangana bate gariko ta·dakdugae salani a·selsa ianigipa obostako chagrongna gita nangjok inenba mikrontangchi nikgipa manderang paragataha. Saksa gario gadogipa aro driver-ko uamangni saknae dongengako da·o sanchakram biapo sana bananirangko on·angaha. Deputy Commissioner of Police Crime aro Dimapur Police PRO-ni koborna u·iatani gitade, ia obostako chinga jako ra·e kamrangko ka·na gita a·bachengataha aro ia obostaoni kate chakenggipa driver aro una dakchakgipa mandeko rim·na gita jotton ka·engjok inenba Nagaland Deputy Chief Minister-ni talatanio niksona gita man·enga. Bang·bata gari truck-rangkon chinga sandina gita a·bachengatjok, uamang mamingchiba kate jokna gita chol man·jawa, uamangko chinga rim·na gita man·telegen inenba aganangaha. Minggipin koborrangko knaengkuna, Meghalaya Ad Hoc School skigiparangni dabianirangko rake jingjengatanio bang·a neng·nikanirangko man·genchimoba, uamang a·dok sorkarini uamangni man·gniko bariatkuja dipetna ia jingjengatanio ka·angkugen inenba Mebon Lyngdoh skigiparangni ku·atimgipa mijal salnibako aganangaha. Bang·a dolrangan skigiparangni dabianio apsan jak on·pae dabianirangko chu·sokatchina gita raken agananirangko nikna gita man·soengaha. Ia changde FASTOM-ni dabianio bilak bate dabienga inenba nikna man·enga. Maina uamang bang·a dukrangko chakna nanggenchimoba noktangtangko wattoke ia Main Secretariat aro Mini Secretariat-ona re·baenba jingjengatanirangko rakengaha. Uamang salgnina skangsan iako a·bachengataha. Iako dakengani ja·man namgipa aganchakanirangko on·ani pal noktangtangchi re·ange suk ong·e tuchina gitasa uamangna minister-rang aganchakachim inenba nikna gita man·enga. Jeon uamangna ia aganchakanira ra·chakna man·gijani ong·skaenga. Skang salrangonin chingnade namen a·dok sorkari ku·chake ku·chake ka·dongatgrame donenga. Ian da·o mangmang ku·chakani ong·ja, ian ru·uta bilsirangnisa ong·aha. Aro da·oba chingna ku·chake chingko noktangtangchi re·ange suk ong·e tuchinasa aganskaenga inenba Mebon Lyngdoh FASTOM-ni ku·atimgipa aganangaha. Meghalaya Deputy Chief Minister Prestone Tynsong Sonibar antimni bako aganako chinga kobor watatgipao niksona gita man·aha. Uno chingko donugimin agenda donga inenba aganenga, inenba chingo maming donue dabiani dongja, aro chingo maming donugimin agenda-rangba dongja. Iako skangoni chinga parak ong·en dabiaenga, ian chingni man·gniko bariatna dabiani aro bilsi antiprako 5% ka·e bariatna gita dabianisan ong·enga inenba ku·atimgipa aganangskaha. Skigiparang an·tangtangko nokchi re·angchina gita aganoba uamang re·angjawa inenba kangkare kae aganskaenga. Aro da·o changgipan cabinet meeting-ko ong·atkuja dipetna chingni gimin chanchi agankuja dipetna ia dontonggija jingjengatanirangko da·o tanggitik dontongatna gita man·jawa inenba aganangaha. Rama sorok rikgimin okkria aro neng·nikanirangko chake skigiparang dabianirangko rakenga. Aro uamang ia biapoan waltingeba walsenge kamrangko ka·na gita a·bachengatenga inenba koboro itanirangko man·soaha. Uamangni agangipa kattarangko knaengskana. Based on the unanimous decision that is being taken by the ad hoc teachers in Meghalaya, as well as in Garo Hills, as well as the teachers, the CEC teachers of FASTOM who are present here, we have come to a conclusion that our protest will continue. We will sit here and wait until the next cabinet meeting of the government. Now, with regards to, I also have a few answers to give to the government. The answer number one is this, that yesterday when we saw the news, we saw that Bah Prestone Tynsong has said that maybe there is a hidden agenda that the teachers are still sitting here even after the assurance that was being given by the government. So I guess the reason why all of you are saying that we should sit here and wait, the hidden agenda is very clear, Bah Prestone, I will talk to you very clearly. The hidden agenda that we have is this. It is very open. We just want our enhancement and the increment that we demanded from you. That is it. That is the only hidden agenda that we have. It is open. This agenda is open since 2019. And the reason why we are still sitting here is because we kept waiting for promises after promises after promises after promises and after promises. Minggipin koborrangko knaengkuna, Nagaland a·dokni police-rang mijalsalni bako sakgni manderangko uamangni Yaba tablet baksa badingna gita jotton ka·engani gimin uamangko rim·aha. Ia manderangoniko lak 20 damni international market-ni rate-ni gita bang·a drugs-rangko ra·sekna gita man·engaha. Bang·bata changon uamang drugs-rangko dingtang dingtang bakrangona palbadingatna sokatimgipa manderangba ong·achim inenba an·tangtangan ia obostao parakangaha. Superintendent of Police Crime-ni koborna u·iatani gitade, ia obostao jak donggipa manderangko chinga rim·enba patok noko donenga aro sing·sanianirangko rakna gita a·bachengataha. Badia aro banoniko ia drugs-rangko ra·baachim aro badia biapona sana iarangko ra·angna gita am·engachim, iani gimin sing·sanianirangko rakna gita a·bachengatjok. Je manderangan jak dongachim uamangni kosako chinga sanditeenba dos dakgipa gipin manderangkoba rim·na gita jotton ka·enga inenba Superintendent of Police aganangaha. Sakgni rim·a man·gipa manderangara Jakhumlum Bight aro Tangmongtang minggipa mande ong·a. Uamang sakgnian Tengnoupal district-onin ong·a inenba u·iatanirangko man·soaha. Uamangni kosako da·ode Narcotic Drugs aro Psychotropic Substances, NDPS Act-o segataha. Minggipin koborrangko knaengkuna, Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC-ni Chief Vincent S Pala mijalsalni bako All India Trinamool Congress-ni kosako matnange agananirangko rakaha. Aro re·baenggipa 2023 bilsio uamang maming dakeba chisokgipa ong·na gita man·jawa inenba agananirangko rakaha. Maina bang·bata uamangoni katna gita am·giparangba bang·a inenba u·iataha. 2023 bilsini election-ko ong·atna skangmangmang bang·bata manderangan uamango bakrimgen, animangba re·baenggipa sal somoion election ong·na skangan ia party-oni wate katokgen. Anga chanchia, bang·bata manderangan All India Trinamool Congress-o uamangni namgnirangko nikenba chakatachimba uamang baksa bakrimanirangko on·achim. Ianike ong·genchim ong·oba uamangna namgnirangko da·o chisokate on·na gita man·jani gimin bang·bataan uanoni ong·katna gita jotton ka·enga. Chinga agana gita man·jaenga, All India Trinamool Congress bang·bata changon neng·nikanirangko man·na gita sienga inenba Vincent S Pala parakataha. Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC-ni Chief Vincent S Pala, sakbri manderangba AICC-ni MLA-rang, jerangan General Secretary Abhishek Banerjee-ni June-ni 29 tariko Shillong songjinmano re·baani somoio bak ra·na gita re·angjachim, iani bidingoba talate agananirangko rakaha. Da·ororo bang·bata chadamberangan ba dilgiparangan politics-o an·tangtangni gimin chanchienba chakatgipa dongja. Aro manderangna kamrangko ka·naba dangdike on·na gita chakatgipa dongja. Aniba an·tangtangni namgnina aro an·tangtangni chegninasan kamrangko ka·gipasan ong·aia inenba ua talataha. Pala ianigipa talatanirangko on·aha, re·baenggipa bang·gija salrangni gisepon, ruling ka·enggipa National People Party-oniba bang·bata dilgiparangan ong·katgen. Badia kakket ong·gen, iani gimin da·o aganna gita man·kujaenga. Maina manderangko tol·giparangko pilakan ma·siainba pala parakataha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsochakani pilakko mitela. Adita somoi ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel parate on·atgen. Pilakko mitela.